Tini nini ahajala hostel o porwi tongo hinwi je kamago hinwi khnamani, o bwswk jora kubui ba koita somoi rok kama ba bodai porwi tongmani? Obo khe Bepal Tela school o, hwnkhe mane bo class 7 o porio, bo terok sakono o ani kichingni bwsa, bo sakono ano, kiching sakono, "Sir, nini chwrai kokoi kama kha phung," hinwi sakono. Hinkhe akhe sakha hwnkhe loge loge ang super no call khaikha. Super no call khaikha hwnkhe bobo siya, bobo munu phaijak hinwi sago. Hwnkhe ang bo munu phaijak, ang siya. Ma 4ta somoi rogo call khaikha. Mane bo kamani khe emo 10ta somoi rogo wngkhana. Mane oro hostel ni nokhormani wngkha ble. Hwnkhe phuruni mai chagoi oroni nakhorkha, onyo cherok rok khai joto school o thangjak, bo khai thangjaya. Cherai rok saple school o thangjaya bo. Hwnkhe abar bongni hostel ni cherok duijon mane bono 82 mile bazar o nukjak phung. Bo khai khachongkha phung, bini guardian udungo tongna, aithani kok swngliya phung. Nahajala bumung khai tamo? Ani koini bumung khai Paratosh Basi Tripura. Class 7 o porio. Bo hostel o pori? Nepal Tila, tangka bung Nepal Tila class 12 school. Boys hostel. Mane boyos bosor wng? Boyos 13 hoite 14 bosor, 14 running. 14 bosor running. Emne bo hostel o tongwi mane koi bosor? Hostel o tongwi mane prai 8 mas rok wngkha. 1 bosor kaya kho. Tamo hinwi uansuk je nini kokoi borok thangkha ba bini dol bondhu rok ni dayo thangwi nok khobor rok de lakha, bini attiyo sojon rok de khobor rok? Bini bondhu bolte bini bondhu sini mungsi kwrwi bini sinini aswk. Bini sini bo sini aibo o hostel ni cherok. Bono kema sa orono sini hwnkhe kono jaga nokbo jaga siya kho, bo kono jaga thangthok sombob ya plan. Tamo hinwi uansuk nung toni? Hwnkhe bini oro rang puisa bo aswk kom, rang kwrwi. Hwnkhe bo to nogo de phaikha na boro bere de thangkha, abo to tamani sanai ba. Abo kono siliya phle sai manliya phle. Emne nok PS o bo ja janok? PS o janok ya kho. Janok nai? Janok nai. Mane gotona khai miya de yong na tini? Tini no. Koita rogo? Tini ni prai 9ta 10ta somoi rok le, 10ta somoi rok. Mane tama bo jaga rogo thangtotok wngjak no? Boni thangtotok to kono jaga go se thangtotok wngjaya. Mane khe bo aino leywi thangkhe se thangnani, mane nogoro phaikhe bung phaikhe phle nogo rogo phaikhe to bo tak sophaikha wng bwle sapung lam hamkhe phung bo sophaikha wng bwle tak bo sophaiya hwnkhe. Hwnkhe bini hostel super rok hwnkhe tamo hinwi sa, tamo hinwi sa? Bongni hostel super, o sir bo sajak le bo to ang bo siya bo mono bo phaijak, hwnkhe bo bo siya hinwi sago, mane, bo siya, ulo se chwrai rok sakai se bo siyo hinwi sago, hwnkhe sikai chwng contact khlai kok salaikha phle, hwnkhe obono salai paikhe chwng naitok jalaikha, Birasi naikha, Mono naikha, Koromsora naitokha, Masli, obo naikha phle chwng joto bala. Kono jang maya. Nwng khai o kokoni tamo? Ang kokoni bupha. Nini bumung khai? Ani bumung Doino Ratan Tripura. Para?